1 Kings chapter 17 verses 2 to 6. Basahan tayo amin. Amen? Are you there? Amen? Alright. So after nga malpas tayo verse 6, we will jump to verse 14 down to verse 16. Everybody, gagdan tayo kakabsat, iti Ilocano, verse 2, begin. Ket ti sao iti apo imay kenkwana a kinunana. Pumanaw ka ditoy, ket agsubli ka nga agpadaya, ket aglemeng ka iti waig aserit, nga day ti sango iti Jordan. Ket kasto ito, nga uminom kanto ijay waig, ket siyak inbilin ko kadagitiwak at araunanda ka sa jay. Iti kasta isunapan ket ramid na amayan nurot iti sao iti apo, tanapan ken nagnaed iti den na iti waig aserit, nga day iti sango iti Jordan. Ket dagitiwak impanda ken kuana ti tinapay, ken lasag iti agsapa, ken ti tinapay ken lasag iti malem, ket iminom iti waig. Verse 14, takastoy ti kuna iti apo Diyos ti Israel, ti putik ti balaay santo a maibusan, uray ti burnay ti lana santo a makurangan. Ingganay ti aldaw a panangbaon iti apo ti tudo, iti rabaw iti daga. Ket isunapan, ket inaramid na ti mayan nurot iti sao ni Elias, ket ti balo a babae, ken ni Elias, ken ti balay ti balo, nanganda iti adu ngal aldaw. Verse 16, ti putik ti belaay saan anaybusan, uray ti burnay ti lana saan anakurangan, amayon nurot iti sao iti apo, isua sinauna iti panakaaramat ni Elias. Kararag tayo, bendisyon am apo, daytoy sao ngayon kami adalin itat tangarabii, tulungam apo iti adipen mo, itad mo apo iti nananay nga balikas, kan mensahe apo Diyos, nga mabalin apo nga ipalasat mo, nga dumanon ka dagiti amin apo nga agdengeg, lukatam dagiti panunot, kan puso mi awa po Diyos, ikan na kami ti parabor, kan sirib apo nga mangawat, kan mangyaplikar apo iti panagbiag mi o Diyos, iting kami adalin itat tangarabii. Tadagiti ngor ti kararag mi, tinagan niya po mi nga Yesus. Amen. You may please be seated. Thank you very much. No kitain tayo detoy passage nga binasa tayo kakabsat at aday ti duwa nga kang runaan nga karakter ditoy. Isu detoy ni Elijah ken kastamet detoy balo iti Sarephat. So if we try to study and if we try to read the passage and the background of these two individual main character in this passage and the preceding chapters of this chapter, ito nga makita tayo nga adda iti dua nga nagpadaan dagitoy nga persona. Adda iti nagpadaan da dagitoy nga tao nga mamatiak nga dagitoy ket mamati ken ni Apo Dios. Handaman nga agduma iti sitwasyon ken estado iti panagbiag nga adda iti maysa nga banag nga nagpadaan da. Ket daytoy nga kasasaad da kakabsat iti panagbiag ket padasen tayo nga i-connect iti maysa nga virtue nga nakaimportante iti panagbiag iti maysa nga Kristiyano wenno anak ni Apo Dios nga dayta ket awan sa bali no saan nga detoy kunatayo nga panagtulnog. So ammo tayo ditoy kakabsat ni Elijah umuna nga kitain tayo adda ti rason ken gapuna no apay nga isuna ket napan ijay nga senaryo iti panagbiag na. Umuna iti amin ammo tay iti istorya iti biag na kakabsat babaen iti panagtulnog na kani Apo Diyos, bamaen iti panangaramid na dagiti sao ti Diyos keng kuana, iti daydi nga gundaway ken kadagiti nga aldaw, itoy nga naisagmak iti biag na, ken itoy nga iti biag na ket naaddaan iti tret, iso nga ditoy nga makita tayo, nga ti Diyos ket addalat na nga kankanayon keng kuana, ni Apo Diyos isot nang iliklik keng kuana, ni Apo Diyos isot nang iturong keng kuana, ni Apo Diyos isot nang ipreserba keng kuana, ket ti maysa nga makita tayo ditoy, just only one word and it has done something and many things in the life of Elijah and that is no other than the word obedience. So gapoy ti panagtulnog ni Elijah, makita tayo kakabsat nga tibiyag na ket itoy nga umay keng kuana iti peggad. Ngam no kitain tayo binilin iti Dios isuna nga mapan ti maysa nga lugar ket binilin ken insagana ti Apo isuna kadagiti banag nga masapul na kadagiti nga papanan na nga lugar. Ket itoy nga makita tayo nga no panunuten tayo kakabsat ti kasasaad ti panagbiag ni Elijah haan nga nakalaka, haan nga detay kunatay nga ordinaryo
pinanawan na ti pamilyana, kan amin-amin na and everything. And because of his obedience toward the word of God, kat ito'y nga imay pa iti pangtay ti panagbiag na. But there's something nga nakitak dito'y, nga nugayam ti may isa nga anak iti Diyos, kat agtulnog nga na impapuswan, kan awan ti panagdwadwa, iti sao kan bilin ni Apo Diyos, iti panagbiag na, ni Apo Diyos to iti makaammo, iti masangwanan nga pasamak, iti panagbiag na. So kitaan tayo iti panagbiag met deto'y may isa nga balo. Deto'y nga balo, no kinatayo inti Bible, no balo talaga nga nakakaasi. Awan ti asawa na nga mangi-provide ken kuana. Awan ti asawa na nga mang-protect ken kuana. No man pay kasta, no man pay balo kuma deto'y, ngam adday ti may isa nga problema pay dito'y. Halaang ay suna nga balo, no di kat di adda pay may isa nga anak na. No kunam nga balo isuna kat awan asawa na narigaten. Ngam DJ pay kaadda ti may isa nga anak na, considering nga awan ti asawa na, may samanen nga padagsen ken kuana. So just the situation of this widow, their present status and their present condition during that time, we know the story, right? Amen? Aday sunay di kwa iji paraangan ti balay na, kat iji nga agpitpidot isuna iti rooting. Alright? Could you imagine the word rooting? Iti sanga iti kayo. So no ko na mga rooting nga sanga iti kayo, bat titlat mabalin nga maluto na deta. And isot ko na iti Bible deta kakabsat. Kumbaga ti arig nalgat may salaengen nga sopa. Okay? Iti bagas. Diyan na batbatin. May salaengen nga, may sanga dakot. Iti arena. Ti mabalin na laengen nga laditen tapnon iti kastagat adalutwen na nga kanen da nga agina. And then suddenly, habang nga isuna katagpitpidot ti rooting, here comes Elijah, the man of God, and then ito nga kunana, ikanak iti inumag kunana. Kat ijay nga inikana iti danom, kat awan lat problema day jay. And then pagamamwam, kunana ditoy, pakanenak kunana. Alright? Kat iti nga makita tayo in the first place, mariknam kan makitam, day jay kina-practical kan human nature, dito balo. Kat in paliwanag na day jay estado na, kat kunana, day tuyen ti maudi nga kanenmi. Kat kalpasan na detoy, matay kamin kunana. Ngam, dati may isa nga banag, nga nagpadaan daday tuy balo ka ni Elijah. Kat kuna day balo kang kuana, numan pay kasta, no isu iti kuna iti Diyos. Kat isut sinaom, aramidek kunana. So manan makita tayo, iti may isa nga kababalin, detoy nga balo, nga kasmet adda nga kababalin, nga adda ka ni Elijah, day kababalin iti nananay nga panagtulnog. Kanya tayo iti panagbiag, nagduduma tayo iti kasasaad iti panagbiag. Nagduduma tayo digiti sitwasyon iti panagbiag. Ngam adda iti maysa nga pagpapadaan tayo kakabsat. Day tagat awan sa bali, amin tayo kat adda iti pagkasapulan na. Kas ken ni Elijah, ken kas kede iti balo, handa nga agpadat status ti panagbiag, ngam adda ti maysa nga pagpadaan da, iso day adda iti pagkasapulan da. Ngam ito nga makita tayo, i-connect tayo DJ, panagtulnog da iti sao iti Apo, kano kasano nga DJ, panakamit DJ kasapulan iti panagbiag da. So inikitaan tayo ditoy, no adaman ti kang runaan nga pagkasapulan tayo itat tagagabsat, alright? Kaadwan na kat agagri kada tayo, datagat awan sa bali no saan nga DJ, physical needs tayo. Okay? Kaslakan ni Elijah, kan kastamat kideto'y balo. No kita ti permi nga talaga nga nagkakoncernan da the physical need of their lives. And same is true with us. Aminan tayo man muno saan, ti kanayon ken kaadwan nga nananay nga pagkasapulan tayo, kat pertainet iti need tayo physical. Kat ti may isa nga problema tayo, no makita tayo kan ma-overwhelm tayo kideto'y pagkasapulan tayo physical, hantay nga mapupuutan, isu itinan anay nga pangigameran tayo ti amin nga oras tayo, amin na pigsa tayo, taayat tayo laeng nga masabet, kan maiprovide ya kasapulan tayo physical, but we need to remember nga iti panagbiag tayo, saan laeng nga daytang aspeto ti biag tayo, iti area nga pagkasapulan tayo. Adupay digiti area iti panagbiag tayo, aspeto ti biag tayo nga pagkasapulan tayo. Adda pagkasapulan tayo ti intellectual mental, adda pagkasapulan tayo ti emotional. Kasi umaymot kadatay ti nananay nga panagkapoy, panakaupay, and so on and so forth. But we need to admit that most of the time,
the need or the greatest need and aspect in our areas that we focus most of the time, we give most of our time is in the area of our physical need. And sad to say, in overwhelming and in focusing this need in our life, mamisan tayo dayjay kuna tayo nga kangrunaan, nga kasapulan iti maysa nga namati, tapnon iti kasta, isu iti nananay nga mangitimon keng kuana, tauray kasanod pagkasapulan, kadakkel ti pagkasapulan iti physical nga kasasaad tayo, agtalinaed tayo lata nga napudno, kanagtalinaed tayo lata iti apo, tatigapo na daytoy nga kangrunaan nga aspeto ti panagbiag tayo, ket saan nga nabaybayan, though the fact nga adamet ti kasapulan tayo physical. I am talking about our spiritual need, kakabsat. Because I believe with all my heart, nga no dumteng to dayjay panawan iti panunot puso ken maturity tayo, nga dayjay spiritual nga pagkasapulan tayo ken status ti panagbiag tayo, ket isu ti permi nga nataraunan, isu iti nananay nga permi nga napabaknang, isu ti permi nga napabileg, isu daytoy di relasyon tayo iti Apo. I am talking about relationship with our God. Nga dito'y nga no ma-develop genative ker nga langen-langen ken relasyon tayo iti Apo, isu daytoy ti mga bong ken nananay nga pagtuunan tayo, nga isu iti native ker tapnon iti kasta ket anyama na pagkasapulan tayo, haantay nga matinag, haantay nga matwang, ket saan tayo nga maisukat, dayjay kangrunaan na kasapulan ti biag tayo, which is our spiritual need. That's the reason why, adu digiti banag nga makita tayo iti Bible. Okay? No kitain tayo jay Matthew chapter 6 verse 25, beginning from verse 25. Okay? Matthew chapter 6 verse 25. No mabalin tayo nga ikabil in the screen kunana di jay, therefore I say unto you, take no thought for your life. Hamu nga panunutin kuma dagiti banag nga maipanggep iti panagbiag mo. Alright? Oh. Gapuna kunak kada kayo di kayo naagawa. Mawatan nyo dito, balikas nga naagawa. Oo. Nukunam nga naagawa ket talaga nga ited mo amin ti pigsam. Ken amin nga detoy kunatay nga rod nga addakeng ka. Ngem daytoy kuna ni Apo Jesus. Gapuna kunak kada kayo, di kayo naagawa iti maipaay iti biagyo. No anya ti kanen yun to, wenno anya ti inumen yun to, ken uray ti bagiyo, no anya ti ikawes yun to, saan aya nga nang nangruna ti biag, ngem iti pagtaroon ken ti bagi, ngem iti kawes. So no kitaan tayo dito nga verse, kaslaman laeng ni Apo tayo nga Jesucristo nga nang ibaga dito, insensitive. Okay? Kidayjay kasapulan iti maysa nga tao. Nga mamatik iti amin na pusok, sakbay na nga imbaga dito, laglagibon tayo nga ni Apo tayo nga Jesucristo, managobserbar. Makita na ken amuna iti estado ken kasasaad dagiti tattao ti aglalaw na. Ket ditoy nga nakita na nga kunana ditoy saan kayo kuma nga agagawa kadagiti maipaay iti biagyo. Ammo ni Apo Jesus iti bagbagana kakabsat. Ken mamatiak nga nasirsirib nga amang ni Apo Jesus ngem datayo. Alright? So no kitaan tayo kadagiti sumarsaruno kakabsat nga versikulo verse 26, imutektekan nyo dagiti tumatayab ti langit, di da agmula, di da agani, di da agurnong kadagiti kamkamalig, ket ti amayo anay langitan, taraunan napay ida, saan kayo kadian ang patpateg, unay ngem isuda. I believe Jesus knows what He is saying. Alright? Isu nga ito'y ipagpakita na, balbalaagan na dagito'y nga tattao, gapakairamanan tayo kakabsat, isurusuro na tayo, kan padasin na nga datayo i-divert na di attention tayo, that instead of putting all our attention in the needs of our physical life and our life, ito nga ipakita na kan isuro nga datayo, nga dapat pagtuunan tayo mas adadapay, ti pansin dayjay biag tayo, nga dayjay nga biag nga nairelasyon kang kuana. Because no masettle tayo deto'y kakabsat, everything will follow and everything will be put into its proper place. Oh, kunana dito'y, no maipapantibagan anay, apay-apay, anaawgawa kayo. Oh, ngem asin no kada kayo, kunana yung verse 27, kitaan nyo deto'y kakabsat nga kinapudno. Kunana,
asino kada kayo ti makabalin agapu iti panagagawa na, okay? Mabalin na anayunan ti sangkasiko ti rukod ti katayag na. Ti saludsod tatta nga rabi kakabsat, dayta kadi kinagagat mo, ti permi nga kas talaunay, nanayunan na iti katayag mo. Honestly speaking, deta kinagagat mo ken permi nga panangyaradom tabagim iti trabaho, nga mabaybayan tayo pa yan iti apo ken relasyon tayo iti apo, ti kaadwan nga ited na deta kakabsat, kinadukot ken dadagsen panakaburibor ken awan panakapnek iti panagbiag. Panakabannog ken panakautoy. Padasin nyo, permi nga nabannog ka, and so on and so forth. Alright, nagmalmalem na bannog ka, agawid ka, jebalayo, anyat umuna nga ibalikas mo. Apo, permi nga nagbannog, akta nga nagmalem. Alright? So ipagpakita ni Apo Jesus that if we will going to focus on the work, though this is a need, nasisita deto'y kakabsat, nga maday ti pagpakita ti Apo ditoy, nga haan mo kumangaan nga dayjay, pagtuunan ti pansin, dayjay masapul ti physical, no di ka dayjay mismo nga biyag mo, ti dapat nga iplastar tayo ti Apo, ken kang runaan na dayjay puso tayo para iti Apo. No iti day ti agundaway, ket hantayo pa'y nadanon dayjay punto iti panunot tayo, ngano adda ti permi nga pagkasapulan tayo, ket umay kadatay ti panagdanag, umay kadatay ti panagdukot, ket padpadasen tayo nga ikabil je bagi tayo, kidayjay lugar nga datay ti mangsulbar, dayjay nga estado ti panagbiag tayo. I would tell you this evening, hantayo pa'y nadanon kakabsat, dayjay naan-anay nga panagtalag tayo kani Apo Dios. So dayjay dapat iti sursuruan tayo. Dayjay naan-anay nga panagtalag tayo ti Apo. No ammo tayo nga aday ti imbagay ti Apo kada tayo kakabsat, agtalag tayo laeng kengkwana, ket agtulnog tayo, kidayjay banag nga ibagbaga iti Apo kada tayo. We have seen the life of Elijah. We have seen the life of this widow in Sarapet. Alright? So ito nga makita tayo kakabsat. Adday ti paggat, adda pagkasapulan, iti biyag, daytoy nga adipon iti Apo, nga manat ko na ni Apo Diyos kengkwana, ingkanto kidaytoy nga lugar, kat ibaon kunto iti wak, kat uminom kanto, kunana ditoy, iti danom, di karayan, hanpay nga napasamak kagabsat, hanpay nga napan ijay ni Elijah, ngam addan nga inbilin iti Apo, ti mabalin nga mapasamak, kan mabalin na sikdanan, kan mabalin to nga nananay, nga mang preserba iti pagkasapulan, kan mang-provide ti pagkasapulan ni Elijah. And I believe with all my heart, daytoy sitwasyon yu itata, pagdandanagan tayo itata, kan anyaman na pagkasapulan itata, amok kan patsek, nga no masursuro tayo laang iti agtalik, madevelop generative ker nga pamati tayo iti Apo, amok nga dagijay nga banag, nga pagdandanagan tayo, addan iti insagana iti Apo kanya tayo. The only thing that we need to do is to obey Him, to obey His word. Papatayan tayo ti panagdanag kagabsat, papatayan tayo iti panagbuteng, ket pabilgen tayo iti nananay nga pamati tayo kani Apo tayo nga Jesucristo. Kasano nga mabiyag dayjay pamatim kani Apo Dios, kasano nga mananay nga maimanifest dayjay kari iti Dios ken ka, lagi pem no anyada dagiti banag nga naaramay dan iti Apo ken kay tinaglabas. Remember, deta no maminsan ti alisto nga kabsat nga hantayo nga mapagbiyagan. Alisto tayo nga makalipat. Kung tutuusin, deta istadom itata kakabsat kat adupay tinaglabas nga nagrigrigat nga estado iti panagbiag mo. But God is able nga mabalin nga inlasat na ka kat indanon na kamanen kideta nga sitwasyon mo iti panagbiag. Isu nga no maminsan dapat lagipon tayo, no kasano iti Diyos kadatay iti naglabas, tapno iti kasta, mas adadapay nga mapabilag, di pamati tayo kang kuhana. Hangkuan mo no kasanot kadakkel, dagiti bantay nga kasapulam nga ulian itatta nga tawen. Hangkuan mo no kasanot kadakkel, dagiti higante nga problema kan panubok iti pagbiag. Aglalo ka dagiti pagkasapulan iti bagi, kan panagbiag itatta nga sangsangwam. But remember, David, when he faced Goliath, anya ti kunana,
No kasano nga iti ima ti Diyos ket inlasat na ken inliklik na kadagiti pangil dagiti nga narungsot ngalyon ken uso kas tantumet ti panangilasat iti Diyos kanyak ken ka. Adda pagtaktakderan niya po Diyos. Adda pagpagtakderan ni David. Adda iti pamalpalatpatan na, nariknana, ken nakita na, no kasano iti Diyos isuna, ken kuana, no kasano ti panakabalin iti Diyos ti panagbiag na, no kasano iti apo ket impakita na, iti nananay nga panagayat na ken panangaywan na ken kuana, tinaglabas ket amok ken patsek, ngano dagitoy ket agtalinaed ti puso, panunot tayo ket sila lagip tayo kadagitoy. Mamatek ta amin na pusok, maikat digiti panagdanag ken panagbuteng. Ti may isa nga makita tayo dito'y kakabsat, digiti pagkasapulan tayo ti panagbiag, dakkel nga faktor detoy nga mga pekto uray pa iti performance tayo, akas may isa nga nakiti Diyos. Dagiti na ikumit tayo kakabsat nga first fruit, hamo pang panunutan deta, ngam dapat sila lagip ka nga adain karim iti Apo. Kat dagitoy nga banag kayong karim iti Apo, dagitoy nga banag nga karit ti panagbiag, isuda dagitoy iti mang pabilag, kanan anay nga mangiduron keng ka, mang pasamit ti langen-langen mo kani Apo Diyos, because ijay nga makitam, nga ammom nga awan ti kabailam, hamo nga kaya nga bukbukod nga maiprovide, dagitoy nga banag, nga inkarim iti Apo, iso nga ammom nga ti Apo laeng ti mabalin nga kabadangam, ken kang runaan na makatulong keng ka. That's the reason why if you are mindful with these things that you have promised to Him, you are always there, nga inaldaw-aldaw, nga agtalek ka nagtaklin keng kuana, dumawat ti parabor keng kaasina, nga anyaman dagitiin karitay keng kuana, anyaman dagitiin komitay keng kuana, at dadita nga si dadaan, nga mangtulong kada tayo, babaen tinaldaw-aldaw nga panangay ayo tay keng kuana. Halaeng nga isut mang pasamit, dagijay relasyon ken panakipagpagnatay keng kuana, no di ket di isupay ti mang pasirip kada tayo itinaldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Oh. Mang pasirip, apay, because ininot tayo nga makita kagabsat, dayjay ragsak nga mabalin tayo, nga maipaay iti Apo nga pangpadayaw keng kuana, iso nga mapanunot tayo, sakbay kuma nga mapadasak iti ragsak personally, bukod nga ragsak, umuna iti amin, maparagsak ko kumapay laeng nga umuna iti Apo. And in that way, and in that area, ininot nga mapasirip tayo, kadagiti anyaman nga italek iti Apo kada tayo, ipaaywan iti Apo kada tayo. Iso nga dito'y makita tayo kakabsat, nga dagito'y pagkasapulan, itinaldaw-aldaw nga panagbiag, saan kuma nga isut mang palamiis ti relasyon tay ti Apo. Han ko mga isut mang yadayo kadatay ti Apo. Han ko mga isut mang balbaliw ken mang patamnay itinananay nga panagserbitay ti Apo. No di ket di isu kumat mang riing ken nananay pay nga mangted kadatayo iti sigasig nga agserbi pay ti Apo agtalek ken kuana. Dayjay ma-develop tayo, dayjay panagtalik tayo keng kuana kakabsat. Naintawa na panagsao, tao tayo, ada pagkasapulan tayo. Dayta ti panangkita tayo, iti panagbiag tayo. Ngam ti panangkita ti Apo kada tayo, napateg tayo keng kuana. Napatpateg kayo nga amang, ngam kadagitoy nga tumatayab kunana. Could you imagine that? No kasano ti panangipateg ti Apo kada tayo, iso nga no ipatpateg mo ti may isa nga tao, aging ganat kabailam, aramidem tapno niti kasta, saan nga mabaybayan, dayta nga tao, wano dayta nga object iti patpateg mo. Much more kani Apo Diyos. Kadagiti naganak, ure kasano trigat, pero may nga isakripisyo da kakabsat, may isakad dalaan ti panagbiag, ken masakbayan dagiti anak da. Alright? There's nothing wrong with that. Ngam sapay kuma, nawadda ka kideto'y kastoy nga plaster kan estado ti panagbiag, hamo nga adda pagpatenggaan ti pigsa, adda pagpatenggaan ti kabailan, tilaeng Apo ti mabalin nga pangnamnamaan tayo. Ket santay nga liplipatan, dagiti banag, nga ammo tayo nga mabalin nga pangpadayaw ko ni Apo Diyos. Panagtulnog, kan panakaisabet, dagiti kasapulan tayo. Iti daytoy agundaway, adda ka kadipay laeng iti estado ti panagbiag mo kas maysa nga na spirit na maysa nga anak iti Apo nga kunam. Kabailan nga ta ti Apo nga isabet digiti kasapulak. Can God really meet my need?
Kabailan nga tati apo pailaan nga isabot dito tuition dagiti anak ko. Kabailan nga tati apo nga imit dagiti pag-maintenance ko. Kabailan na nga ta. Alright? When we start to question, that's the time that we are still in the status of doubting God. Numanagsalsaludsod tayo pailaan iti apo iti negatibo, parang kine-question natin yung kapangyarihan ng Diyos sa buhay natin. Uulitin ko, if we are still in that status, can God really meet my need? Tinatanong pa natin yan sa buhay natin. Uulitin ko, isipin mo and try to remember how God and who is God in your previous lives. Naminanukan nga na yung ospital. Naminanukan nga na opera. Naminanukan nga anyaman. Naminanukan nga nag-tuition. Alright? May kamano detan nga panag-recover mo. Anyat year mo itatan. Yan na ka itatan. All of this. Alright? Yan na ka man itata. Sino ka man itatan is just because of God. Showing and proving Himself, who He is, who He was, kung uray sinunto pa isuna iti masangwanan ti panagbiag tayo. Kanayon tayo nga mangmangag, no kinabailan ni Apo Diyos nga inted ti anak na nga bugbugtong, nga ni Apo tayo nga Kristo, at dakadi itisan na kabailan nga ited kada tayo. Nga kasapulan tayo kagabsat. Nga iso no kwa ti kaadwan na, nga mangala kan mangagaw ti atensyon tayo, ti panagserbi kan panagbiag tayo ti Apo. That's the reason why, hantayo ko mga ipalubos, nga di panagtulnog tayo iti sa una, kanan anay, nga panagtalik tayo kang kwa ket mapukaw iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo. No di ket di isu iti addatay nga mangpabilag kada tayo. Isu iti nan anay kuma nga mangpalagip kada tayo, tapno mas adadapay nga mapabilig tayo kan agtultuloy tayo nga nananay nga agserbi para kang kuana. So lagi pun tayo kakabsat, digiti banag nga naaramidan na iti naglabas. Lagi pun tayo, digiti mararamidan na iti panagbiag tayo. Alright? Ken makita tayo ditoy, antisiparan tayo, diyan nakaskas daaw nga mabalin nga aramidan nanto, ti masangwanan ti panagbiag tayo. Kita yo panunutin nyo, diyan in demand ni Elijah nga kunana pagkatanak. Ket san ka nga agdanaw, gapuna ta iti Diyos, ited nantukeng ka, kadagiti anyaman nga kasapulam iti masangwanan nga aldaw. Could you imagine that? That's the reason why may isa nga nasursurok dito yung kakabsat. Ti sao ti Apo, hana tayo nga iturong ti pagkadadaulan tayo. Ti sao iti Apo, hana tayo nga isuro iti pagdaksan tayo. Ti sao ti Apo, iturong ken isuro na tayo, ti pagsayaatan tayo, ken pagimbagan tayo. Even though sometimes physically, it is painful and hurting. And that is just but normal because we are still in the flesh. Ngaman ko mga dagi pa nakapasakit tayo kakabsat. Kasla dagi ito'y pa nakaisuro tayo, kadagi ito'y cheerful giving. Masaktan tayo nga talaga kasi mapanunot mo di pagkasapulam eh. Ngam tatta nga kanito, sursurwan tayo kuma, iti agtalek, iti kari, iti apo, iti panagbiag tayo. Iti agbalin nga natulnog kadagiti sasao iti apo iti biag tayo. Could you imagine that kuna ni Elijah, alright, ited mo kanyak deta, ited mo kat kanek. Katanya ti kunana, ti apo ited nanto ti kasapulam, ti masangwanan. Kat nakita tayo kagabsat, nuan niya ti resulta na. Daytoy nga panagtulnog, daytoy nga balo. Alright? Kunana diti verse 14, kastoy ti kuna ti Apo ti Diyos ti Israel, ti putik ti belaay, santo a maibusan, uray ti burnay ti lana, santo a makurangan inggana iti aldaw, apanang baon iti Apo ti todo, iti rabaw iti daga.
Kati verse 16, nga kunana ti putik ti belaay, saan ana ibusan, uray ti burnay ti lana, saan ana kurangan, amayan nurot iti sao ti Apo, isusi na una, iti panakaaramat ni Elias. Hangag kuskusit ni Apo Diyos kakapsat. Isu nga kada ito nga gundaway, sursuruan tayo, nga pabilgan, kanan anay pay, nga pasantakan ti panunot tayo, jay panagtalik tayo kani Apo Diyos. Kat no once nga nagtalik tayo kang kuana, manipot ka dagiti karina, iwaksi tayo, kan laksiden tayo, dagiti personal nga pagdanagan, kan pagbutngan tayo, kat itaklin tayo amin dagitoy, iti ima, iti Apo. At daga kadi iti estado, iti biyag mo iti daytoy nga rabi, akas kiday jay, balo. Nga iti panunot kan riknam kat kaslati arig na, kat awanen ti remedyom. Numaminsan, dagiti sitwasyon tayo itatta kakabsat, forgive me if I will tell this, datayo matlaeng ti pakaigapwanan kan pakairasunan na, no apay nga at datayo, kadagito'y sitwasyon tayo itatta nga agdama. Kasi umuna iti amin, hantayo nga inaramid, dayjay bilin kan lintag iti Apo. Isu nga no nagsalungasing tayo iti Diyos, amok kan patsyag, adda iti agururay, nga kasukat na deta. Ngam no nagtulnog tayo mat iti Diyos at damat iti agururay nga nananay nga insagana na nga subad na deta. We have seen in the life of Elijah, in the life of this widow. Right? Pumanaw ka kat ingka kunan niya po Diyos kan Elijah. Kat ibaon kunto ti may nga uwak. Could you imagine? It is a very unusual. Because amo tayo ti uwak, kakabsat ti kababalin ti uwak, ti kang kanin na, dagitay laslasagan. Alright? Kunada nga rot kat isut karugitan nga tumatayab. That's the reason why I believe that even the unusual circumstances and individual can be used by God just to meet and provide your need. Haan man nga personal nga ti Apo kat addadita nga umay mangited kan mangyawat ta kasapulam ngem iti Dios ammuna ti aramiden na ken ammuna dagiti banag nga aramiden na kadagiti anak na nga natudyo ken managtulnog ken kuan. Ket idi ammo iti Apo nga ngani manen maatyanan dayjay karayan ket saanen nga imay dedi uwak. Alright? Mabalin siguro, madlaw ni Elijah kat kunana, ni awamot lang dete uwak ka may mga rasyon kanyakon. Awamot laeng ang digite ayudan. Ni ininot moten nga mat at tiyanan, deto'y pagin inumak. Mabalin siguro adakeng kuana iti panagdanag. Ngam ti Apo kunana, ingkay ti daytoy nga lugar, kat aday ti insaganak manen atao parageng ka. Could you imagine that? God always makes a way. God always seeks an avenue in order for His obedient children to provide His need and to meet His need. Hanay palubos ni Apo Diyos kakabsat, nga dagiti anak na kat matay iti bisin, no dagitoy kat natulnog kang kuana, ken napudnog kang kuana. Kat nagtulnog manan ni Apo Diyos, ni adtulnog ni Elijah manan kan ni Apo Diyos, kaditoy nga nadano na detoy agpaiso nga balo nga insagana ti Apo. Alright? Kat detoy nga balo kagabsat masuot mo't isuna. Ngam nakita tayo tinagpadaan da adda kadakwadat panagtulnog ken panagdalag ti Apo. Kat nakita tayo no anyat inaramid ni Apo Diyos kadakwada, handa nga binaybayan ni Apo Diyos ito. That's the reason why kanayon tayo nga mangmangag manipod ka dagiti pastor tayo. Dagiti inmulam itatta nga kinapudno ken panagtulnog iti Dios. Mabalingahan mo man nga isika nga personal ti mangapit ka dagito itatta. Nga madda dagiti anak mo ken dagiti sumarsarnong henerasyon. Isudan to iti agapit iti kinapudno ken iti panagputulnog mo iti Apo. That's the reason why, brethren, papatayon tayo, uddepen tayo, nuwan kan mabalin, di kita anyaman na pagdandanagan kan pagbutbutngan tayo iti panagbiag. Kang runaan na iti aspeto, iti physical, personal nga pagkasapulan. I am not saying nga tayo kunakarot datayan kat isat asal te detoy. We are still human. We need that. Alright?
Personally, I need it. Okay? Oh, maintenance tayo kakabsat data para kidney stone tayo. Oh, noon kan mabalin kat han ka mabalin nga manganti napalalo nga na upgad. Kadadad dumapay. Okay? Oh, kadigiti adada maintenance na. Kasapulan na deta hamo mai-deny deta. Ngem DJ panagtalek ken panagtalek mo ken panagtulnog mo ti Apo, isut mang palag-an ken ka kadagitoy nga estadom ti panagbiag. At apay, si papanunot ka nga da Diyos mo nga mangisabet ken mangipreserba ken ka. Lakid di no masursuro tayo ken agbiag tayo nga natudyo natulnog ken kuana. Isu nga iti daytoy nga rabii, ti kararag ti pusok daytoy nga pamalagip saan man nga tay kasjay iti nalawag nga panakay palawag na. Ngem sapay ta ti kararag ti pusok iti daytoy nga rabii. Anyaman dayta nga pagkasapulam itata. Anyaman dayta nga pagdandanagam ken pagbutbut ngam itata. Ngano daddo maket isut mang puyupoy. Dayjay segged ti panagserbim iti Apo. San mo ko mga itulok kabsat? Ingka iti sa una, agbasa ka, devotion ka, ikam ti oras iti sa una, ket itoy nga kitam no kasano iti kinaimbag iti Apo kadagiti tattao nga natulnog ken natudyo ken kuana ket imutektekam dagiti kari iti Dios dagitoy nga tattao nga nagbalin nga natudyo ken kuana ket bayat iti panangirarem tayo panangipaay tayo iti oras tayo kadagitoy nga sasao ti Apo dagitoy nga karkari na kakabsat isut mang pabileg kada tayo ken isu iti nananay nga mangted kada tayo ti panangikabil kani Apo Dios di umiso nga lugar na iti panagbiag tayo katadda kada tayo iti talna talged nga uray kasano digiti pagkasapulan tayo ammo tayo latta isuna ken ammo tayo nga dapat ilagwar isuna ken ikabil isuna iti dapat nga lugar na iti panagbiag tayo. Isu nga iti daytoy nga rabi kabsat kang gagayam anyaman dayta nga pagkasapulan para ti Apo ket ko nga maawatam detoy ammo ni Apo Dios deta. May kadua, mabalingahan mo nga dagos nga maala deta, but listen to me carefully. No napudpud nuna ka nga anak iti Diyos, awan ti maiyimot ti Apo keng ka. Mabalin nga ipalpalasat na kalaeng, itinananay nga apoy, itre-train na iti obedience ken panagtalek mo keng kuana. And the moment nga na-train tayton kideta, nga aspeto ti panagbiag tayo, panagtalek tayo keng kuana, I believe, nga DJ munto nga makita no kasano iti ima, iti Apo, iti panagbiag mo. That's the reason why it's my prayer tonight, han kuma nga digidya pagkasapulan tayo, though they are important, ti mga bong dejenan anay nga pamati tayo, kan mangigawid ti panagtalek, kan panagtulnog tayo ti Apo, no diket di, digito'y nga pagkasapulan tayo, iso kumatinan anay nga mangiduron kada tayo, mangpasamit, kan mangpabileg, tilangin-langin tayo, kan panagtalek tayo ti Apo. So maminsan pa, can God really meet your need? Yes, He can, absolutely. Because He is our God and our Heavenly Father. And we are His children. God bless us all. Nibagrabi ito ang